Ҫӗршывра халӗ ӑмӑртусем те ирттерме чарнӑ. Ҫавна пула спорт пӗрлӗхӗсен ертӳҫисем ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелемелли мелсем шырама пуҫланӑ. Кире пуканӗ йӑтакансен тӗслӗхӗпе сюжетра паллаштарӑпӑр. Республикӑри спорт шкулӗсенче кире пуканӗ йӑтассипе 300 ытла атлет ӑсталӑхне туптать. Ҫав самантрах ҫак спорт тӗсӗпе туслисен шучӗ тата та пысӑкрах. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче кӑна Чӑваш Енри шкул ачисен спартакиадин тӗрлӗ тапхӑрӗнче 1700 ытла спортсмен тупӑшнӑ. Кашни ҫул республикӑри федераци ҫирӗме яхӑн турнир ирттерет. Ака уйӑхӗнче республикӑн кубокне выляттарма тата Раҫҫейри ветерансен чемпионатне ирттерме палӑртнӑ пулнӑ. Анчах та коронавирус эпидемийӗ спорта та пысӑк витӗм кӳнӗ. Ҫав-ҫавах йывӑрлӑхран тухмалли майсем тупнӑ. Кире пуканӗ спорчӗн федерацийӗ интерактивлӑ тупӑшу ирттерме сӗннӗ. Программа тӗрлӗ енлӗ. Вӑл шутра арҫынсен туртӑнмалла, хӗрарӑмсен пресс ҫирӗплӗхне кӑтартмалла. Участниксем тӑватӑ витра ӑмӑртаҫҫӗ. Кашни витӗнче паллӑ тапхӑр вырӑнсем кам мӗнле йышӑнать. Ҫак вырӑнсене пӗрле хушса тӑватӑ витпа общий кам мӗнле вырӑн йышӑнать паллӑ тапхӑр. Турнир ирттересси пирки интернетра федерацин страницинче пӗлтернӗ. Тӗрлӗ регионти ӗҫтешсем ҫакна ырласа йышӑннӑ. Ҫакӑн пек ситуацине пулӑ эпир шутларӑмӑр федерацин членӗсемпе ҫакӑн пек ӑмӑрту ирттермешкӗн. Ну, чӑнах та, мӗне сайтсене ярса параҫҫӗ чылай. Вот. Ну, мӗнле итогсене ӗнтӗ пӑхатпӑр, мӗнле ҫитменлӗхсем чӑнах та ӗнтӗ питӗ нумай кунта та вот халь итог тунӑ ҫӗрте мӗнле, ну, малашне ӗнтӗ малтан ыйтатпӑр эпир мӗнле халӑха килӗшши, ачасене килӗшши ҫакӑн пек. Кайран ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр тӗрӗс итог подводить тумашкӑн. Эпир ӗнтӗ кашни медаль, унтан паха призсем паратпӑр. Онлайн йӗркепе иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнакансенчен пӗри Чӑваш аграри университечӗн аспиранчӗ Анастасия Александрова. Ҫамрӑк спортсменӑн кире пуканӗ йӑтассипе тӗнче тата Европа чемпионачӗсенче ҫӗнсе илнӗ ылтӑн медальсем пур. Килте ларса ывӑнтӑм, кире пукан йӑтас килет. Ҫавӑнпа та ҫак ӑмӑртӑву ман валли питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Борис Клинкин патӗнче хӑйӗн ӑсталӑхне туптакан хӗр ҫӑмӑллӑнах хӑнӑхтарусене пурнӑҫларӗ. Турнир кӑтартӑвӗсене вара кӑшт кӗтме тивет. Видеоматериалсене ака уйӑхӗн 27-мӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн кӑна тӳресем ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Чи пултаруллисене дипломсемпе тата парнесемпе чыслӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вячеслав Ильин, Никита Углев.